El cansancio y la emoción. Las alabanzas y el silencio. El dolor de pies y el descanso. La oración que se convirtió en respuesta. El dolor que se transformó en consuelo. Y la enfermedad en salud. La búsqueda en respuesta. La preocupación en gratitud. Y el peregrino, el hijo que su padre arropó con amor. Adorados míos, bienvenidos sean a esta nueva aventura. En esta ocasión me van a acompañar a una peregrinación a Cristo Rey en el Cerro del Cubilete Guanajuato. Y que realicé gracias al padre Julián, que es un sacerdote de la iglesia a la que yo frecuento desde que era una niña pequeña que no tuvo ningún costo y que es una experiencia que voy a llevar por el resto de mi vida. Entonces bueno, sin más preámbulo, acompáñenme a este hermoso lugar. La ruta para llegar en transporte público es muy sencilla. Solo tienes que llegar a la central de autobuses de Guanajuato, Guanajuato o de Silao. Una vez en los andenes podrás abordar el transporte suburbano al Cerro del Cubilete. Como tal, así está anunciada la ruta. Los camiones salen cada dos horas desde Guanajuato y desde Silao cada media hora. Y el viaje sencillo tiene un costo de 15 pesos. Y para el regreso, ahí en el estacionamiento del templo encontrarás esos mismos camiones que te dejarán nuevamente en la central camionera. Y bueno, nuestra experiencia comenzó unos kilómetros antes de llegar al templo porque nosotros los íbamos a recorrer a pie. Aunque si tú lo deseas puedes llegar directamente. El estacionamiento está a como 8 minutitos del templo para que tú no camines tanto. Pero las sensaciones agradables comenzaron desde que llegamos. Casi eran las 6 de la mañana sintiendo ay, el aire fresco con aroma y hierba y el rocío de los árboles que cae sobre ti. Y sin olvidar la hermosa vista que comienzas a ver, que es la ciudad de Silao y varias grandes empresas que se notan a lo lejos. Ya que en Silao las principales áreas de productividad son la agrícola y la industria automotriz, como el parque industrial de General Motors. Miren qué hermosa vista. Ah, esa no. Esa no. Al final... Mira, bobo. Mira, bobo. Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá, tranquilo. Padre Julián, salude. Muy bien, muy bien. ¿Cómo te llamas? Mira. Sí. Miren, ya se empieza a ver. Ahí está. Y este es el tipo de piso para que tomes tus previsiones en el calzado, te sugiero llevar unos tenis y ropa cómoda. Ya estamos más cerca. Cada vez más cerca. <laughs> ¿Cómo sientes? ¿Qué tan pesado lo sientes, Lali? Dos trencillas, yo lo siento suculenta. Ajá. Está sabrosón. Y aparte cae un poquito la brisa de, del rocío. Entonces está fresco y sabroso. Mira, cerveza está ahí. ¡Tú, mi chiquitita! Mire qué bonito. Híjale, qué hermoso. El que estás allá, ¿no? Es un bueno un espejito que está. Estamos en Silao Guanajuato Y ahora te voy a compartir un poquito de la historia del cerro del cubilete. El Cerro del Cubilete es una montaña en el municipio de Silao en el estado de Guanajuato y que se encuentra en el corazón de México, pues se cree que está en el centro geográfico exacto de este país y en su cima se encuentra el monumental Cristo de la Montaña. Este templo tiene un valor muy importante en México, ya que ha sido tan fuerte la fe y el amor del pueblo mexicano que ha llegado hasta incomodar gobiernos. A tal grado que en 1928 enviaron un avión militar con bombas para detonarlo. Este monumento que actualmente ves es el quinto que se ha construido. Pero te voy a hablar de los más importantes que son el primero que se construyó en 1920 y que estaba en terrenos donde actualmente está la ermita expiatoria. Ese terreno lo donó un diputado constituyente amigo de Venustiano Carranza y su nombre era José Natividad. Él ahí tenía una hacienda llamada Las Chichimequillas. Y ahí el templo fue construido por gente del mismo pueblo. Esta acción molestó muchísimo a Álvaro Obregón. Ese cuate fue un expresidente de México que comenzaba a tener ideas bien locas en contra de la religión. Cuando este tipejo se enteró de que Natividad donó el terreno donde actualmente está la ermita expiatoria, lo mandó desterrar de México, imagínate. Y ya pasaron los años y terminó el sexenio de Álvaro Obregón, subió a la presencia a plutar por las calles y ese y pejo manejó a su conveniencia los artículos que habían sido actualizados en la constitución de 1917 porque si sí, se separaba aún más la iglesia del estado pero él los llevó a un extremo porque en un encaprichamiento de quedar bien como tapete de los Estados Unidos quería hacer un sistema extremista y socialista con cultura anticlerical en donde él denominaba al pueblo mexicano como fanáticos religiosos lo cual, según él, era la causa del atraso del país. A esta etapa en la historia se le llamó la guerra cristera. El pueblo en defensa de su fe realizó una pacífica manifestación para pedir libertad religiosa, cosa que causó la molestia del gobierno e impuso sanciones extremistas para todo aquel que mostrara públicamente sus creencias religiosas. Durante esos años, Cientos de miles de civiles, gente de campo, veteranos de la Revolución Mexicana y varios sacerdotes murieron en matanzas colectivas. Tan solo por el delito de profesar su fe, los hicieron peones forzados de un juego de ajedrez internacional. Los soldados recibían ascensos a manera de comprar su lealtad y silencio. Y la población... Era reprimida ya que castigaban con pena capital a cualquier acción de apoyo a los cristeros, desde los que asistían a servicios religiosos, casarse por la iglesia o bautizar niños, hasta los que les llegaban a dar agua o comida. También los castigos iban desde caminar con las plantas de los pies en carne viva, ser degollado, quemado, deshuesado vivo, etc. Así que en una remodelación que quisieron hacer al monumento del Cerro del Cubilete, el gobierno lo tomó como si estuvieran retándolo y mandó detonarlo con un avión militar. Años después de que todo esto terminó, la nieta de donatividad, doña Carmen Macías, donó una parte más del cerro, que es donde actualmente encontramos el templo. ¡Qué hermosa vista

Play with me like qué belleza. You don't y qué aire tan más encantador. Eh? Está fresco. Uh. El sonido de las aves, del aire. Sí, no ¿Se oyen las cocunas a lo lejos? Qué un pena. Uy, ahorita que vienen los vientos cuaresmeños. si ¿Sí? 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 Y miren, esa es justamente la ermita expiatoria de la cual les acabo de hablar hace unos minutos. También en tu trayecto encontrarás comercio local que te ofrecerá comida, dulces, café, recuerditos, etc. Yo como llegué muy temprano estaban cerrados, pero a mi regreso ya habían abierto. Justamente aquí es donde está el estacionamiento para que no camines tanto al templo. Stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by cupid. Honestly, <gasps> <never saw gasps> you, when I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a time. Never really know just what you want. También cuentan con un museo. El costo de acceso es de 10 pesos y encontrarás toda la historia respecto al Cerro del Cubilete. Y también venden objetos religiosos y recuerditos. cafetería baños Que imperio quiera triunfante su rey, que imperio quiera triunfante su rey, viva Cristo rey. Aquí nos tomamos un momento para disfrutar de los alimentos. El padre Julián patrocinó los ingredientes para hacer tortas. Nos dividimos las tareas: unos cortaban el pan, otros armaban y otros más servían las bebidas. Fue algo muy bonito. También todos llevaban algo para compartir, así que tuvimos comida hasta de sobra. También lo bueno es que hay sanitarios: 7 pesos el costo de acceso. El lugar que yo más frecuento. Sanitarios. En 1950 se inauguró la remodelación que actualmente vemos. La escultura en bronce pesa 80 toneladas, mide 20 metros y el monumento es sobre un hemisferio de concreto que simboliza el universo, con sus meridianos y paralelos terrestres. Los ángeles arrodillados a los pies del monarca le ofrecen las dos coronas, la del martirio y la de la gloria. ¿Qué son? Y este es el patio del templo. Hoy quiero comenzar el día diciendo gracias Señor. Señor, por favor, ayúdame a aceptar las cosas que no están en mi control. Señor, en tus manos encomiendo mi vida y la de mis hijos. Gracias, Dios mío, por otro día más de vida. Diosito, te pido por favor que ayudes a que nuestros corazones estén en paz. Tú me restauraste, tú me reivindicaste. Señor, gracias porque después de tanta tempestad estoy viviendo cada sueño que mi corazón ha anhelado. Gracias, Señor, porque estoy viva hoy. Tú cambiaste la situación. Padre, tú me has bendecido. Señor, gracias a tu amor que me permite disfrutar de todo lo que me rodea. Siempre estoy, aunque no sepas que esté. Soy la luz del sol que entra a tu cuarto y te da los buenos días cada mañana. El abogado que te haga justicia cuando el mal de este mundo se quiera aprovechar de ti. El amigo que seque tus lágrimas cada que se destroce tu corazón. El maestro que te explicará pacientemente el por qué a veces las cosas no salen como tú quisieras. El hermano que te sostendrá fuerte cuando tus padres tengan que partir. El Cristo que llena de gozo y abundancia a tu vida y a tu alma. Porque tú no eres una persona promedio, eres una obra perfecta en la que mi padre se ha inspirado en crear. La perla fina y el diamante que guardo en mi corazón. Porque soy quien dio la vida misma por ti y las personas que amas. Porque te amé, te amo y te amaré siempre.